Элӗк чӑннипех те театр зали. Районти культура ҫурчӗн сцени ҫине тухакансем ҫакна ҫирӗплетсех тӑраҫҫӗ. Элӗксен театрӗ халӑх ятне илнӗренпе ҫур ӗмӗр ҫитрӗ. Ир пулать те каҫ пулать, сарӑ шучӗ тӑкӑнать. Аслӑ Элӗк ялӗнче тӗлӗнмелле ӗҫ пулать. Элӗк салин паянхи тӗлӗнмелле ӗҫӗ вырӑнти халӑх театрӗ 50 ҫул тултарнине районта театр ҫулталӑкне уҫнӑ кун паллӑ туни. Элӗк тӑрӑхӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫиччен те, Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн та сценӑна юратакансем нумай пулнӑ. Ара, ман упӑшка вӗт-ха вӑл. Тӑрук пуҫса илчӗ те манӑн тухӑр ачана кам ура ҫине тӑратӗ? Камит, драма, трагеди. Куракансем ҫулсерен сахалтан та 4 спектакле хаклаҫҫӗ. Виҫӗ туй вара Элӗксемшӗн яланах асра юлать. 1967 ҫулта эпир Козлова Зинаида Алексеевна диплом спектакльне лартас терӗмӗр. Виҫӗ туй спектакль. Аркадий Эскел ҫырнӑ, музыкисене Фандеев ҫырнӑ, питӗ вӑйлӑ спектакль, юрисем нумай. Ҫак спектакле вара эпир уйӑх ытларах хатӗрлентӗмӗр. Унта вылянчӑк структура пулман. Пӗтӗмпех эпир унта уже калаҫма вӗренсе ҫитнӗ. И апрель уйӑхӗнче ҫак диплом спектакле сцена ҫине кӑлартӑмӑр. Район ертӳлӗхӗ ахальтен шӑнкӑравласа канӑҫсӑрлантарман. Раҫҫей культура министерствин 1969 ҫулхи кӑрлачӑн 9-мӗшӗнчи хушӑвӗпе Элӗкри театра халӑх ятне параҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫул тӗрлӗ режиссерпа театрта вылянисем ҫак кун сценӑна илемлетрӗҫ. Сӑнарсене калӑплакансем пурте тенӗ пекех кураканшӑн тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Халӑх умне тухса вӗсен умӗнче хамӑн ӑшри туйӑмсене кӑларса парасан ҫынсен кӑмӑлӗ ҫак пирӗн спектакльсене курнӑ хыҫҫӑн кӑштах та пулин кӑмӑлӗсем лайӑхлансассӑн, ҫӗкленсессӗн пире те кӑмӑллӑ пек туятӑп. Театра ҫӳрекенсем хӑйсен репертуарне халӑх мӗн ыйтнине кура хатӗрлеҫҫӗ. Куракана ытларах шӳтлӗ сценӑсем килӗшеҫҫӗ-мӗн. Чикрӗм. Шалти йӑнӑшне булавкӑпа пуҫласа ҫитеретчӗ. Унта пӑр хурах ҫитес ҫук. Сценӑна кӑмӑллакансен йышӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Театра питӗ чунтан парӑннӑ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫ хыҫҫӑн вӗсем ҫакӑнта репетицине килеҫҫӗ, репетировать тӑваҫҫӗ, каҫпа кӑна каяҫҫӗ. Хӑш чухне шӑматкунсенче, вырсарникунсенче килеҫҫӗ каласассӑн. Нумай ҫул хушши пӗр ҫынсемех пирӗн халӑх театрӗнче тӗп рольсенче выляҫҫӗ. Григорий Павлов, Зиновий Федоров, Валентина Плотникова. Нумай ҫул театр енне ҫул такӑрлатакансен ячӗсене малалла та тӑсма пулать. Вӗсем халӑха савӑнтарнипе пӗрлех хӑйсен умне тата тепӗр ырӑ тӗллев лартнӑ. Ҫулсерен пӗрер ҫамрӑка театр тӗнчине явӑҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Корнилов.